Que agarre bien y la soltás. Y me con un palo. Oremos. Dios nuestro, que por medio de tu Hijo comunicaste a tus fieles el fuego nuevo de tu luz, santifica este fuego nuevo y concédenos que, al celebrar estas fiestas pascuales, se encienda en nosotros el deseo de las cosas celestiales, para que podamos llegar con un espíritu renovado a las fiestas de la eterna claridad. Por Jesucristo nuestro Señor.